Östur. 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 Til. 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 Bók. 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 Setning. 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 Vinna. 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 Ljón. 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 Máttur. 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 Neta. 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 Málmur. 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 Þjórfé. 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 Austur. Austur. Til. Til. Bók. Bók. Setning. Setning. Vinna. Vinna. Ljón. Ljón. Máttur. Máttur. Neta. Neta. Málmur. Málmur. Þjórfé. Þjórfé. Greiði. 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 Undrandi. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Prinskessa. Prinskessa. Prinskessa.
Prinskessa. Neðanjörðarlest. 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 Saman. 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 Herferð. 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 Hefðbundin. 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 Hirðir. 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 Samvinnu. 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 Greiði. Greiði. Undrandi. Undrandi. Í alvöru. Í alvöru. Prinskessa. Prinskessa. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Saman. Saman. Herferð. Herferð. Hefðbundin. Hefðbundin. Hirðir. Hirðir. Samvinnu. Samvinnu. Opinber. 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 Borð. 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 Verkefni. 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 Klukka. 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 Keppninni. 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 Skynsamlegt. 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 Stolt. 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 Bilun. Bilun.
Bilen. Bilen. Hæpni. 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 Kurtes. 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 Opinber. Opinber. Borð. Borð. Verkefni. Verkefni. Klukka. Klukka. Keppninni. Keppninni. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Stolt. Stolt. Bilun. Bilun. Hæpni. Hæpni. Kurtis. Kurtis. Bifröð. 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 Nákvæmlega. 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 Antvarpa. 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 Lífið. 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 Clair. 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 Framestada. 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 Skoðun. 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 Drög. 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 Vísindaleg. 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 Stuðningur. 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 Bifröð. Bifröð. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Andvarpa.
Antwerpa. Lífið. Lífið. Gler. Gler. Frammistaða. Frammistaða. Skoðun. Skoðun. Drög. Drög. Vísindaleg. Vísindaleg. Stuðningur. Stuðningur. Viltur. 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 Möyr. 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 Fólk. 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 Sameina. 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 Saltur. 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 Menga. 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 Blóð. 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 Veitingastaður. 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 Nema. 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 Þumalfingur. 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 Viltur. Viltur. Möyr. Möyr. Fólk. Fólk. Sameina. Sameina. Saltur. Saltur. Menga. Menga. Blóð. Blóð. Veitingastaður. Veitingastaður. Nema. Nema. Þumalfingur. Þumalfingur.
Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Kónguló. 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 Alþingi. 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 Svar. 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 Stökk. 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 Einkennandi. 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 Vopn. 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 Tegund. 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 Kafbátur. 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 Sapna saman. Sapna saman. Höll. Höll. Kónguló. Kónguló. Alþingi. Alþingi. Svar. Svar. Stökk. Stökk. Einkennandi. Einkennandi. Vopn. Vopn. Tegund. Tegund. Kafbátur. Kafbátur. Körfubolti. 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 Bros. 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 Litra. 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 Álfur. Álfur. Álfur.
Álfur. Geimskip. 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 Hár. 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 Verð. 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 Hanski. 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 Fyrirkomulag. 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 Hjól. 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 Körfubolti. Körfubolti. Bros. Bros. Lítra. Lítra. Álfur. Álfur. Geimskip. Geimskip. Hár. Hár. Verð. Verð. Hanski. Hanski. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Hjól. Hjól. Vináttu. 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 Kanna. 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 Bjóða. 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 Passa. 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 Fljóta. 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 Meðlimur. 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 Dýrmætur. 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 Frá. Frá.
frá frá hvort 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 læsa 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 vináttu vináttu kanna kanna bjóða bjóða passa passa fljóta fljóta meðlimur meðlimur dýrmætur dýrmætur frá frá hvort hvort læsa læsa kvittun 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 sjúkdómar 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 vinnustofa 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 verja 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 skilurði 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 kylfu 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 efni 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 skilaboð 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 meða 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 alvarlegt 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 kvittun kvittun sjúkdómar sjúkdómar vinnustofa
Vinnustofa. Verja. Verja. Skilurði. Skilurði. Kylfu. Kylfu. Efni. Efni. Skilaboð. Skilaboð. Meiða. Meiða. Alvarlegt. Alvarlegt. Innbyður. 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 Saga. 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 Gera. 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 Ímyndunarafl. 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 Sýnishorn. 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 Hvorki. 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 Viðskiptavinur. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vellinum. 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 Innbyður. Innbyður. Saga. Saga. Gera. Gera. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Sýnishorn. Sýnishorn. Hvorki. Hvorki. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Vísa til. Vísa til. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vellinum. Vellinum.
Líffæri. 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 Engin. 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 Áhugamál. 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 Fótur. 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 Kenna. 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 Læknir. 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 Vanrækslu. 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 Ósk. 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 Aðskilnaður. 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 Rétt. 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 Líffæri. Líffæri. Engin. Engin. Áhugamál. Áhugamál. Fótur. Fótur. Kenna. Kenna. Læknir. Læknir. Vanrækslu. Vanrækslu. Ósk. Ósk. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Rétt. Rétt. Íbúa. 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 Skór. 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 Tæki. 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 Röð. Röð. Röð.
Röð. Kallaður. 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 Háskóli. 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 Undra. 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 Verkfræðingur. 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 Sjávar. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Íbúa. Íbúa. Skór. Skór. Tæki. Tæki. Röð. Röð. Kallaður. Kallaður. Háskóli. Háskóli. Undra. Undra. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sjávar. Sjávar. Við hliðina á. Við hliðina á. Renna. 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 Yfirborð. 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 Hugmyndafræði. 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 Áfram. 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 Kafli. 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 Skarpur. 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 Dós. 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 Hætt. Hætt.
Hætt. Hætt. Ár. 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 Eiturlyf. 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 Renna. Renna. Yfirborð. Yfirborð. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Áfram. Áfram. Kafli. Kafli. Skarpur. Skarpur. Dós. Dós. Hætt. Hætt. Ár. Ár. Eiturlyf. Eiturlyf. Ski. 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 Járn. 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 Útsending. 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 Og. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Bí. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Klón. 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 Þjóta. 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 Ævintýri. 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 Ski. Ski. Járn. Járn. Útsending.
Útsending. Og. Og. Einbeita sér. Einbeita sér. Bí. Bí. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Klón. Klón. Þjóta. Þjóta. Ævintýri. Ævintýri. Náttúrulegt. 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 Viðskipti. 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 Lykt. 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 Mannfjöldi. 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 Sársauki. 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 Sjómaður. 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 Mengun. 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 Skell. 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 Svara. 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 Villa. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt. Viðskipti. Viðskipti. Lykt. Lykt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sársauki. Sársauki. Sjómaður. Sjómaður. Mengun. Mengun. Skell. Skell. Svara. Svara. Villa. Villa.
Kveiti. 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 Sprengja. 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 Gestgjafi. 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 Hljómtæki. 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 Reikistjarna. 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 Pakki. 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 Nöyt. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Staða. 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 Kveiti. Kveiti. Sprengja. Sprengja. Gestgjafi. Gestgjafi. Hljómtæki. Hljómtæki. Reikistjarna. Reikistjarna. Pakki. Pakki. Nöyt. Nöyt. Ruggla saman. Ruggla saman. Staða. Staða. Hringur. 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 Hlutverki. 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 Hljóðnemi. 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 Jarða. Jarða. Jarða.
Jarða. Skóla. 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 Á. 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 Loka. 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 Dauða. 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 Klefi. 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 Breyting. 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 Hringur. Hringur. Hlutverki. Hlutverki. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Jarða. Jarða. Skóla. Skóla. Á. Á. Loka. Loka. Dauða. Dauða. Klefi. Klefi. Breyting. Breyting. Stangir. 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 Vaskur. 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 Hjálm. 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 Láta. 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 Hljóður. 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 Krabbi. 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 Stofnunarinnar. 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 Von. Von.
Von. Von. Hús. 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 Skelvilegt. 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 Stanker. Stanker. Vaskur. Vaskur. Hjálm. Hjálm. Láta. Láta. Hljóður. Hljóður. Krabbi. Krabbi. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Von. Von. Húð. Húð. Skelfilegt. Skelfilegt. Vitlaus. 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 Af. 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 Professor. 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 Arkitekt. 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 Hraður. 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 Skipta. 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 Búnaður. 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 Súrefni. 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 Aðstoð. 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 Skáld. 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 Vitlaus. Vitlaus. Af. Af. Prófessor.
Professor. Arkitekt. Arkitekt. Hraður. Hraður. Skipta. Skipta. Búnaður. Búnaður. Súrefni. Súrefni. Aðstoð. Aðstoð. Skáld. Skáld. Superman. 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 Kön. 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 Teckna. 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 Setja. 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 Snúa. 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 Aðlandi. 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 Deyð. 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 Nauðsynlegt. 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 Umhverfi. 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 Fæðing. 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 Superman. Superman. Kön. Kön. Teckna. Teckna. Setja. Setja. Snúa. Snúa. Aðlandi. Aðlandi. Deyð. Deyð. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Umhverfi. Umhverfi. Fæðing. Fæðing.
Framtíð. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Tá. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Framleiðandi. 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 Keeper. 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 Sulta. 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 Upphrópunar. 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 Úlfur. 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 Öldungur. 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 Framtíð. Framtíð. Að kvöldi. Að kvöldi. Tá. Tá. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Framleiðandi. Framleiðandi. Keeper. Keeper. Sulta. Sulta. Upphrópunar. Upphrópunar. Úlfur. Úlfur. Öldungur. Öldungur. Byssu. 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 Handrit. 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 Fyrir fram. Fyrir fram. Fyrir fram. Fyrir fram. Sauðfé. Sauðfé. Sauðfé.
Sauðfé. Heimsálfu. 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 Hált. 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 Lúa. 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 Útlínur. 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 Dúf. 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 Lítið. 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 Byssu. Byssu. Handrit. Handrit. Fyrirfram. Fyrirfram. Sauðfé. Sauðfé. Heimsálfu. Heimsálfu. Hált. Hált. Lúa. Lúa. Útlínur. Útlínur. Dúf. Dúf. Lítið. Lítið. Félagsleg. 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 Samþykkja. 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 Ól. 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 Tóbak. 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 Þjást. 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 Heill. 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 Þyrla. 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 Regla. Regla.
Regla. Regla. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Upp. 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 Félagsleg. Félagsleg. Samþykkja. Samþykkja. Ól. Ól. Tóbak. Tóbak. Þjást. Þjást. Heill. Heill. Þyrla. Þyrla. Regla. Regla. Benda á. Benda á. Upp. Upp. Trubla. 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 Ætla. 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 Skjár. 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 Þörf. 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 Ræða. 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 Steik. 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 Fyrirvara. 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 Ríða. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Öskra. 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 Trubla. Trubla. Ætla. Ætla. Skjár.
Skjár. Þörf. Þörf. Ræða. Ræða. Steik. Steik. Fyrirvara. Fyrirvara. Ríða. Ríða. Skipta um. Skipta um. Öskra. Öskra. Tilni. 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 Flugmaður. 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 Vel. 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 Samband. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Tilraun. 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 Efst. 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 Örugglega. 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 Öðruvísi. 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 Hækka. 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 Tilni. Tilni. Flugmaður. Flugmaður. Vel. Vel. Samband. Samband. Annað hvort. Annað hvort. Tilraun. Tilraun. Efst. Efst. Örugglega. Örugglega. Öðruvísi. Öðruvísi. Hækka. Hækka.
Stormur. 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 Andaðu. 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 Brýn. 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 Grím. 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 Sorp. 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 Sveifla. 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 Það. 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 Unsa. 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 Vöxtur. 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 Temja. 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 Stormur. Stormur. Andaðu. Andaðu. Brýn. Brýn. Grím. Grím. Sorp. Sorp. Sveifla. Sveifla. Það. Það. Unsa. Unsa. Vöxtur. Vöxtur. Temja. Temja. Máltíð. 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 Afrita. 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 Passavanti. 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 Þétt. Þétt. Þétt.
Þétt. Rólegur. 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 Ríkisborgari. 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 Nutta. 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 Vegfarandi. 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 Neðst. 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 Flak. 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 Máltíð. Máltíð. Afrita. Afrita. Passavandi. Passavandi. Þétt. Þétt. Rólegur. Rólegur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Nutta. Nutta. Vegfarandi. Vegfarandi. Neðst. Neðst. Flak. Flak. Trúverðug. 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 Miskilja. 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 Minstur. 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 Varlega. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Árangur. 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 Meðvitað. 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 Athygli. Athygli.
Athygli. Athygli. Ljómandi. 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 Hringja. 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 Trúverðug. Trúverðug. Misskilja. Misskilja. Minnstur. Minnstur. Varlega. Varlega. Aftur á bak. Aftur á bak. Árangur. Árangur. Meðvitað. Meðvitað. Athygli. Athygli. Ljómandi. Ljómandi. Hringja. Hringja. Krakki. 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 Sitja. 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 Standa. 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 Guðrækni. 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 Vefja. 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 Skrýmsli. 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 Vettvangur. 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 Lengur. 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 Djúft. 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 Orka. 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 Krakki. Krakki. Sitja. Sitja. Standa.
Standa. Guðrætni. Guðrætni. Vefja. Vefja. Skrýmsli. Skrýmsli. Vettvangur. Vettvangur. Lengur. Lengur. Djúft. Djúft. Orka. Orka. Sapp. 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 Erfiðleikar. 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 Heimurinn. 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 Takmörk. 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 Fyndið. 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 Heimsækja. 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 Kostningar. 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 Tilgangur. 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 Leiðtogi. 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 Sammála. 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 Sapp. Sapp. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Heimurinn. Heimurinn. Takmörk. Takmörk. Fyndið. Fyndið. Heimsækja. Heimsækja. Kostningar. Kostningar. Tilgangur. Tilgangur. Leiðtogi. Leiðtogi. Sammála. Sammála.
Ömurlegt. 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 Bjarga. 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 Klukkustund. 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 Rúlla. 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 Kynlíf. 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 Etja. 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 Hugsa. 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 Glampi. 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 Virðast. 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 Undirrita. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Bjarga. Bjarga. Klukkustund. Klukkustund. Rúlla. Rúlla. Kynlíf. Kynlíf. Etja. Etja. Hugsa. Hugsa. Glampi. Glampi. Virðast. Virðast. Undirrita. Undirrita. Viðauka. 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 Eftirfylgni. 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 Pilla. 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 Deila. Deila. Deila.
Deila. Bundin. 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 Gæði. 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 Sjá. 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 Alþjóðlegt. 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 Fylgja. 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 Snara. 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 Viðauka. Viðauka. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Pilla. Pilla. Deila. Deila. Bundin. Bundin. Gæði. Gæði. Sjá. Sjá. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Fylgja. Fylgja. Snara. Snara. Froskur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Líka. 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 Ráðgáta. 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 Veikur. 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 Syngja. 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 Hönnun. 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 Blöðru. Blöðru.
Blur. Blur. Throne. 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 Allt. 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 Froskur. Froskur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Líka. Líka. Ráðgáta. Ráðgáta. Veikur. Veikur. Syngja. Syngja. Hönnun. Hönnun. Blör. Blör. Þróun. Þróun. Allt. Allt. Heiðarleiki. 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 Hlusta. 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 Misnotkun. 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 Sigla. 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 Við. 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 Gjöf. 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 Bank. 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 Baka. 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 Erðafræðilega. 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 Fluga. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hlusta. Hlusta. Misnotkun.
Misnotkun. Sikla. Sikla. Bith. Bith. Gjöf. Gjöf. Bank. Bank. Baka. Baka. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Fluga. Fluga. Þorp. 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 Kröku. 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 Alvöru. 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 Skáldsaga. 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 Leiðangur. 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 Stimpill. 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 Þú. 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 Óþolinn. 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 Skólastjóri. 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 Dauður. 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 Þorp. Þorp. Kröku. Kröku. Alvöru. Alvöru. Skáldsaga. Skáldsaga. Leiðangur. Leiðangur. Stimpill. Stimpill. Þú. Þú. Óþolinn. Óþolinn. Skólastjóri. Skólastjóri. Dauður. Dauður.
Ómskoðun. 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 Uppáhalds. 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 Fallíf. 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 Pund. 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 Myrkur. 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 Gen. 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 Hátíð. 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 Hætta. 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 Verkfræði. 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 Tengingi. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Uppáhalds. Uppáhalds. Fallíf. Fallíf. Pund. Pund. Myrkur. Myrkur. Gen. Gen. Hátíð. Hátíð. Hætta. Hætta. Verkfræði. Verkfræði. Tengingi. Tengingi. Blautur. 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 Umrita. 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 Skipa. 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 Alveg. Alveg. Alveg.
Alveg. Blása. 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 Bónus. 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 Kvarta. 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 Fylla. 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 Roller. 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 Hjónaband. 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 Blautur. Blautur. Umrita. Umrita. Skipa. Skipa. Alveg. Alveg. Blása. Blása. Bónus. Bónus. Kvarta. Kvarta. Fylla. Fylla. Roller. Roller. Hjónaband. Hjónaband. Tákna. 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 Smetla. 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 Þekki. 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 Sönnun. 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 Einstakt. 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 Svo. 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 Sendingu. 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 Snúningur. Snúningur.
Snúningur. Snúningur. Sturtu. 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 Gildi. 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 Tákna. Tákna. Smella. Smella. Þekki. Þekki. Sönnun. Sönnun. Einstakt. Einstakt. Svo. Sendingu. Sendingu. Snúningur. Snúningur. Sturtu. Sturtu. Gildi. Gildi. Aðskilja. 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 Ósammála. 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 Skáp. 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 Hrísgrjón. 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 Leikskóli. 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 Forvitin. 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 Fangelsi. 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 Meiðsli. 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 Armur. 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 Hvað? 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 Aðskilja. Aðskilja. Ósammála. Ósammála. Skáp.
skáp hrísgrjón hrísgrjón leikskóli leikskóli forvitin forvitin fangelsi fangelsi meiðsli meiðsli armur armur hvað hvað gelta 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 gróft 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 fjórðungur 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 rusl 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 endurvinna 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 skartgripir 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 veðurfar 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 minna á minna á minna á minna á Dun. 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 Gelta. Gelta. Gróft. Gróft. Fjórðungur fjórðungur rusl rusl endurvinna endurvinna skartgripir skartgripir veðurfar veðurfar minna á minna á dýr dýr dögun dögun
Hetla. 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 Vilt. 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 Varð. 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 Útskrifast. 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 Ástand. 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 Hellir. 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 Ferðamaður. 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 Eyja. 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 Samstarfsaðili. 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 Hetla. Hetla. Vilt. Vilt. Varð. Varð. Útskrifast. Útskrifast. Ástand. Ástand. Hellir. Hellir. Ferðamaður. Ferðamaður. Eyja. Eyja. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Einn. Einn. Skína. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Gras. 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 Nu. Nu. Nu.
Nu. Glada. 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 Myndavél. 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 Emerald. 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 Hrista. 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 Eigin maður. Eigin maður. Eigin maður. Eigin maður. Neikvætt. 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 Skína. Skína. Koma á fót. Koma á fót. Gras. Gras. Nú. Nú. Glaða. Glaða. Myndavél. Myndavél. Emerald. Emerald. Hrista. Hrista. Eigin maður. Eigin maður. Neikvætt. Neikvætt.